Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatano wa matukũ 25 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mudavadi kwenda mũika wĩthukĩĩw'e, aivĩtũkana na ũneeni wa President wa kwasya mũika wĩyetwe naĩ. Kindiki kũkũlya ene nthĩ mekĩtĩkĩle kũaanywa kĩ-mbaĩ, aiweta amwe ũleinĩ metũmĩa nzĩa sya ithokoo kwĩyaka. Spika Kinengo kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Wiper kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wake mbungenĩ. Na Ndindi Nyoro kũtũla mũtĩ Ruto, minista wa kĩnandũ na wa kĩsomo, kũelelũkya ilovia sya kĩsomo mĩlatinĩ ĩngĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwavĩtũkana kwa vanene na wasya wa President William Ruto kũkonya mĩtuo ya mũika wa Gen Z, vala wakyumwa mũvĩtu ũnakanisye asyai maee syana syoo kwa nzĩa ĩla ĩna kĩkĩo na mĩtuo myaĩlu. Asya kana ateti silikalĩnĩ nĩmaĩlĩte kũnenga ndaĩa mavata ma mũika. Aiweta maũnyungunyĩsyo moo methĩĩtwe na ũito mũnene, na vatonyekana silikalĩ nĩyaĩle kũtwaĩĩsya ũneenany'a namo. Nĩ ũneeni wake Musalia Mudavadi. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Mudavadi yu ene na wasya kĩvathũkany'o na ũla wa President William Ruto, nĩwakany'a silikalĩ yĩeke kwonany'a kĩvũthya, kĩmondo na kũthekeea mũika ĩteĩkĩa maana nĩ maũnyungunyĩsyo ala methĩĩtwe maiwetwa kwa wasya mũlũmu maandamanonĩ moo. I think we need to also change the tone of the nation as we communicate with the young people. And the biggest culprits are actually people like me, the politicians. We have been talking down to the young people. We are not having a conversation. My appeal is that let us change our tone and let us have a conversation with the young people. No wakyumwa mũvĩtu, vala President William Ruto e ũthaithinĩ kũya Masakũ, ũnavũthĩĩsye ũito wa kĩo kya mũika kwa silikalĩ, vala ũnamakanisye asyai aikonany'a maandamano aa ma mũika wa Gen Z na ũei mũthũku wa syana ii sya matukũ ano, na kũkany'a asyai kana asikalĩ nĩmekũendeea kũtũmĩa vatonyeka vinya ũvĩtũkĩte kũsiĩĩa maandamano onthe ma Gen Z ma mũthemba wĩva ĩla mavangĩthw'a. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Ateo kwĩanana na Mudavadi, ũla ĩngĩ nĩ mũnene wa maminista, eweta kana amũika aa mena maũnyungunyĩsyo mũkũlĩ ala maĩle kwĩthukĩĩw'a na kũmanthĩwa ũsũngĩo ta moo wa mawĩa, na enda silikalĩ ĩthukĩĩsye na ĩineenany'a na amũika, na ĩngĩ ĩyũmbote mĩvĩtũkano ĩte na ũtethyo. This critical population that is the future is facing several challenges of youth unemployment, substance use disorder, and limited access to skills and lack of economic opportunities. Let's look at these young people, both boys and girls, as an asset. Let's change the narrative. Let's talk to them, knowing that these are the people who are going to change the future for the better in this country. Nzĩa ĩmwe ya ũneenany'a nĩ kwĩsĩla ũneenany'a ũyu wĩ nguma wa conclave ũla ũnendekithiw'e nĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩsĩla ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kya BBC ekuya Ũngelesa walũmĩlĩĩlya ũũ nĩ ũneenany'a ũtendekanĩe nĩ nthĩ yonthe, nĩkwĩthĩwa mbee silikalĩ kũvikĩa oyu nĩyemetwe nĩ kũthũkũmĩthya livoti sya maũneenany'a ma vata wa mĩtũkĩ ne ũla wa NADCO, ũla ũũngamĩtwe nĩ Kalonzo we mwene mbee wa mwaka ũmwe na nusu mũvĩtu. Kalonzo eweta ũlei nĩ ũkũendeea kũmĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ wĩ mwamba na wasya wa mũika ma Gen Z. Now, recently we hear former Prime Minister Raila Odinga suggesting what he calls intergenerational dialogue, and a lot of Kenyans are very skeptical about that. In 2023, I was privileged to chair a national dialogue with the members of the other side of government, and we had serious 6 months deliberations. We came up with recommendations on how to handle, among other things, the high cost of living and of course also digging in for democracy. But the administration will not listen. So right now, young Kenyans are indeed right in feeling very skeptical, and not just young Kenyans, every Kenyan. And so, as opposition, we are very clear on the way forward. The first thing is to make sure that there's justice for all, strict adherence with the constitution and the rule of law. These demonstrations, for example, by the young Kenyans have been infiltrated by gangs, and gangs that have been sponsored by the state. Yeah, although they deny that. Yeah. Well, they deny that, but the truth of the matter is, the young Kenyans who are demonstrating were only armed with bottles of water, their telephones, and the Kenyan flag. Now, but the last demonstrations, you know, these gangs came heavily against us. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kĩla ũkũweta kana metũmĩa nzĩa sya kũlua nduuthĩ na ithokoo kwĩyaka mo ene. Aineenea Maragoni kaũntĩnĩ ya Murang'a, nĩwenda ene nthĩ meketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Stephen Mwema na maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ maikatwaĩsye ũteti wa kĩmena na ithokoo. Watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu, mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu. Aineenea kũya Maragua, kaũntĩnĩ ya Murang'a, vala eandamanĩte na atongoi angĩ kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Kindiki nĩwaumanĩe atongoi ala ũkwasya meũtũmĩa nzĩa sya ithokoo kwĩyaka kĩũteti, ayasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte kwoneka vaa Kenya. Ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya. Kwa sababu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100, na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga, pale Nice City. Mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote, ameweka pesa yake. Saa hii, karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi ala eandamanĩte namo, evo mũyumbe mwoloote Sabina Chege na seneta mwoloote Karen Nyamu. Mimi naomba sana tukue watu wajanja, tupate uongozi mzuri, si ndio? Uongozi itakuja iwaunganishe hivi, tuwapatie pesa, mujisaidie na maisha yenu iendelee, sio kuturudisha nyuma. Hiyo tunakataa. Mtoto akizaliwa, anazaliwa siku ya kwanza unanyonyesha. We, ukienda 1 year, anaanza kutembea kidogo. Second year, anaenda shule. Niwaulize, unaweza fanyisha mtoto exam ya form 4 akiwa form 2? Hiyo ni haki kweli? Na si hata kuna one term, two term, akifika third term ndio anaenda form 2. Kwa hivyo ndio mimi ninasema, kwa sababu serikali imeanza kazi, imeajiri walimu wengi sana na tunaendelea. Lengo letu na nia tukiwa Wakenya ni kuhakikisha kwamba tukiwa jamii moja. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kyama kya Wiper aiweta ta ũendee kũvĩngĩĩsa ũtongoi na ũthũkũmi wake mbungenĩ ĩĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya kwa Mũtonga, Kinengo nĩwevĩta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ũthũkũmi wake kũlikĩlĩĩlwa kĩ-siasa, aiweta kana aendee ũthũkũma na ũtongoi wa Kenya Kwanza nĩ kenda mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui atetheke. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩweyumĩlya vyũ na kũweta kana matambya make ma kĩũthũkũmi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui mendee ũkinyĩwa kĩsandonĩ kyama kya Wiper. Kinengo aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũnengane ngethi sya ũkiakisyo nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumaasya inyia wa kansala wa tene wa wodi ya Kĩthumula kwa Mũtonga Peter Kalungu, vala aweta kana ndesa kũthoeswa wia nĩ kyama kĩĩ kya Wiper. Vala mũno kwĩ syama mbingĩ, kwĩ kĩama kya NARC na Gabriel e vala. Ma MCA ma NARC methĩna kabisa tũthũkũma namo nesa. Na MCA ma UDA, Maluki nĩ wa UDA, e vala, tũthũkũma nesa vyũ, vate thĩna. Na MCA ma Jubilee me ũndũ independent. Thĩna w'onthe nĩ katika ma MCA ma kĩama kya Wiper. Na kavanga wa ũtokweli, nũndũ wa ndaĩ sya Kalungu mbea nĩ wenda ũkweli. Kaa tũkwate solution ya mathĩna ma Kitui County Assembly. Nyie nĩ wa kĩama kya Wiper. Na kĩla naamũie kũthũkũma na serikali ĩla nene, watw'ĩkie nakosa, naĩle kũlũngwa. Nakwa naisye natw'ĩka spika, natw'ĩkie mũtongoi wa mbunge yonthe, na nũngamĩe ma MCA monthe. Ethĩwa nĩndũngĩlw'a kũthũkũma na serikali ĩla nene, inyie ndyĩsĩ ngeka ata. Kinengo aiweta kaũ wake na kyama kya Wiper umanĩte na ĩtambya yake ya kũthũkũma na silikalĩ nene, vala aweta kana kĩu nĩkyo kyũkĩlĩtye mathĩna ala ũendee na ũkomana namo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Twĩ nono tũningĩte mũtongoi wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndaĩa mũno. Nyie nathũkũmie nake nĩ PA wake. Na tumĩte kũmwe siku, nĩmũningĩte ndaĩa mũno. Lakini nũseo aa twĩ kũũ nthĩ tũningwe mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ kwa serikali syonthe, serikali ya Kitui County na serikali ĩla nene. O na wĩ o vo, spika aiweta kana ndethĩĩtwe aikwata ũvinzanĩ kuma kwĩ syama ila ingĩ vaa Kitui, ĩndĩ kĩĩ kya Wiper kĩna mũvango wa kwenda kũtila savalĩ yake ya ũtongoi. County syumĩte mbesa kũla national government. No ũseo tũkwate national government kw'oko, nũndũ 15% ya budget ya Kenya ĩla syĩthĩawa kũno ti mbaanu. Na ambĩa tũthũkũme na serikali, nyie naamũa ta mũndũ. Naamũa kũkwata kw'oko na kũthũkũma na serikali ya Kenya, ĩla ĩtongoesw'e nĩ President William Ruto. Na kĩu twaamũa, ithyĩ ta anasiasa, nĩtwanzĩie kũvũwa kaũ mwingĩ mũno. Na kaũ mwingĩ kwĩsa kwĩthĩa mwaki ndũkĩvũangwa mbaitũ. Vaa mbunge yitũ kaũ mwingĩ wĩvo, nĩ kaũ wa kwĩsa kwĩthĩa amwe maitũ nĩtwaamũie kũthũkũma na serikali ĩla nene, tũete andũ maitũ maendeeo. Ithyĩ twasya kana oyu nĩ saa sya kũthũkũma. Maũndũ ma siasa makavika. O na wĩ o vo nĩwamekĩthisye ene nthĩ kana ethũkũma na silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wake Ngavana Julius Makau Malombe. Ithyĩ mbunge ya Kitui County nĩtwaamũĩte kũthũkũma kwa vakuvĩ vyũ na mũuo na ngavana witũ, Doctor Julius Makau wa Malombe, wĩse kwĩthĩa nĩwatimiza manifesto yake. Nyie nĩ wakili, na katiba ka Kenya nĩkasyaa serikali ya mũtiũko nĩ county assembly na county executive. Vate na mbunge, ve serikali. Vate na ngavana na executive, ve serikali. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ya kyama kya ODM Raila Odinga nĩwamũtetea mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, ũla nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, ayasya kana kĩla mũndũ e na ũthasyo wa kũneena kĩla ũkwenda, na ĩsu nĩyo demokrasia ĩla ODM ĩkũũngamĩa. Ũneeni wa Raila wĩũka ĩtina wa Sifuna kwoneka aivũa silikalĩ ya broad based, Raila ayasya ũla ũkũleana na mawoni ma Sifuna o nake e na ũthasyo wa kumya mawoni make. I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Uhuru ya kũneena, everybody got a right to speak their mind. That is democracy. This is what ODM stands for. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema, hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi, au wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Wanasema, "Baba, rudi Bondo." Nataka niseme hapa, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba, Sifuna, unapokosolewa, inamaanisha wewe ni kiongozi. Kwa hivyo, wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii, tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa. Twambĩte twathi ũthyũmũonĩ mũnini, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa nambanĩ. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We watilĩkĩlwa nĩ credit kailĩ ngewa syeeka mũyo. Kĩtai nĩ atĩĩ, ũyĩsa kũthooa credit ũkũne ĩngĩ, mũndũ ethĩawa akwatisye ũndũ ũngĩ nũndũ ũndũ ti ũmwe. Lakini yu kũthooa credit nĩ teketeke, vai kya kweteela. Vinyĩĩa *831# ĩla ũkũthooa credit teketeke. Lilikana wathooa credit na teketeke airtime, wĩongeleelwa kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2%. Kya ĩngĩ, tũendeea na maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget na mũmbunge wa Kiharu ũla nĩ Ndindi Nyoro nĩwakany'a President Ruto na maminista make elĩ, evo wa kĩnandũ John Mbadi na wa kĩsomo Julius Migos, eweta mathaũ moo mathũku ma kwenda kũvyaĩa ithaka kĩsomo kya mana kĩla kyaetiwe nĩ President mũtũtia Mwai Kibaki, kana mĩvango yĩĩsa kwĩanĩa. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya Catholic nĩwasya kana ilovya sya kĩsomo ta syelelũkĩtw'e na kũtwawa mĩlatinĩ ĩngĩ. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino aikany'a amũika ĩũlũ wa syĩkalo na President State House. Lina Mũsangi, maũvoo. Ayumbe aa monene matongoesw'e nĩ MP wa Kiharu Ndindi Nyoro, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa kamiti ya budget, nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto e mũamba na minista wa kĩsomo, ũndũ ũmwe na mũnyanyae wa kĩnandũ kwa kĩla ayumbe aa meũweta serikali ta ĩkwenda ũtambaĩkya kĩsomo kya mana na kĩla kyambĩĩsw'e nĩ Mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki mwakanĩ wa 2002. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Economies are built by people. The work of education is to add value to people, to the labor force, economically speaking, while the healthcare services labor force, education adds value to the labor force, who are the people. Ayumbe aa maweta Akenya ta makuĩte mũio mũito wa ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, na kana ti haki kwongelwa mũkuo wa kũĩva ndĩvi sya kĩsomo kya sekondalĩ na kya sukulu wa mũsingi, ũndũ ũmwe na kũema kũnengane HELB kwĩ amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. O ta ũu mawatũla mũtĩ serikali kwa kwĩthwa ĩthĩĩtwe ĩũtwaĩsya miradi ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, maũthingĩlĩla kĩsomo ta kyaĩle ũnengwa ũito. The National Treasury and the government, stop those renovations you are doing in big offices. Direct that money into the education of the Kenyan children. Stop those monies hidden under areas I know, having been the chairman of budget. Stop those ostentatious expenditure. Direct money to where the Kenyans are, and the Kenyans, every family is represented in a learning institution. Na nataka niseme, hatuombi mambo ya free basic education. We are not begging from anyone. We are demanding that it must continue. It is also abhorrent ati tunaona watu wanasema ati examinations, wazazi watakuwa wanalipa pesa ya exams. We want to tell them, here is an MP, parents will not pay for examinations. Kenya has always afforded to fund free basic education. Kenya has always afforded to pay for examinations. Hii sarakasi haitaanza. Na ũu wĩ o vo, ayumbe aa nĩmendaa amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kũtetea kĩnandũ kya HELB kwa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ilovia ii sya maũnenganwe nĩ serikali ya katĩ. This issue of maandamano did not start yesterday. It started way back. And it is enshrined in the Constitution in Article 37. It means that the drafters of that Constitution breathed some life into that article. And that article shows that you are expressing your grievance. Nowadays, HELB is delaying. Student leaders do nothing about it. Your constituents who bestowed all their trust in you sometimes get disappointed because you don't take care of their interest. You don't represent their interest. I see student leaders every day in State House, every day with big people in quotes in government. You are bigger than those people. As a student leader, you are bigger than those people. The moment you know that, then your dream will always continue growing. The only reason why I succeeded at the helm of student leadership is because I did not decide to work for the government nor the administration. Serikali, muache hiyo mambo mengi mnafanya, renovating a house every other 3 months, lipeni pesa ya comrades. And you stop telling us, Stop telling us there is no money for health. If you don't have money for health, my friends, you know what is awaiting you. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twa maũvoo nĩmakonetye kĩsomo nĩ kana nguthu ya atongoi kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ vanene ĩtambya ya serikali kwenda kũvetanga kĩsomo kya mana nthĩnĩ wa sukulu sya primary na ila sya secondary. Maiweta ĩĩ ta ĩtambya ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maineena ĩsesonĩ ya kũnengane mbasarĩ ĩla yatwaiwe ovisinĩ wa Kivu Kisii Kindalanĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ, Minista wa malelũ Nathaniel Nganga, MCA wa Ndalani Francis Kitaka, na MCA wa Muthesya Daniel Muindi nĩmavũthĩsye serikali ya Kenya Kwanza maiweta ta ĩemetwe nĩ wĩa na kwenda kũtũnga kĩsomo na ĩtina. Ben Musau. Atongoi ithi ineenea kũũya Kisii Kindalanĩ nĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ kavindanĩ ka kũnengana mavalũa ma bursary. Nĩsyaumanĩa vanene wendekethyo wa silikalĩ ya katĩ wa kũmina kĩsomo kĩte ndĩvi kwa amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi na ila sya sekondalĩ. Maiweta ũyũ ta mũvango wa kũtũnga nthĩ na ĩtina kuma matambya ala ĩkinyĩte kuma ĩvinda ya ũtongoi wa President mũtũtia Mwai Kibaki o vamwe na President mũthyũmũi wĩa Uhuru Kenyatta. Maimĩweta silikalĩ ya President Ruto ta ya kũũmĩsya na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩsaanĩw'e mũno nĩ silikalĩ nene yenda kũaa ngewa ya bursary. Nayo bursary, nĩmũlilikana ĩvinda ya Kĩvakĩ, syana syonthe inasomaa mana, tiw'o? Lakini oyu kĩsomo kĩthĩiwe nĩ ta kĩsyokie ĩvinda ya Moi. Nĩvo tũkũlany'a-ĩ, yo ĩvinda ya Kĩvakĩ na yu tofauti nĩ myaũ? Syana iyaĩlĩte ũsoma mana, na syana inewa bursary. Yu bursary ii sya kaunti syaetie makoani kotinĩ. Na kuma ĩla twambĩĩie makoani nĩndĩ mathelile. Ti kwenda ũmaanisha mayenda ngewa ya bursary, meenda mũsyai eyĩvĩae fees. Minista mũveani wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eweta silikalĩ ya President William Ruto ta ĩkũnenga ũito maũndũ ala mataĩlĩte. Kũu nake MCA wa Ndalani aimatũla mũtĩ ambunge kwa kũema ũtethya wĩa woo na ũĩkĩĩku kwa kũkilya yĩla silikalĩ ĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Mr. President, you are further disappointing Kenyans who gave you a chance to lead this country. Because you cannot wake up today and say you can afford money kujengea watu nyumba, you can afford money ya kujenga kanisa State House, you can afford money ya kuenda masafari mbalimbali nje ya nchi, but you cannot afford money to pay for school fees. Na aũme aa me vaa ĩũlũ ĩmakwatiwe syĩndũ ndeũlewa. Ndyĩsĩ kana nĩ nthiũa kana ĩ myaũ. No vo ve ũngĩ ũũngamie ambĩĩa kwasya kana mai na mbesa sya ũsomethya syana. Silikalĩ ila itwĩte vu ĩtina ĩ, tyo inasomethya syana? Yo nĩmũkũlya, malikaĩwa vanatw'ĩkie kũi mbesa? Nye nenda asyo, na nenda mwĩthukĩĩsye nesa. Vaya National Parliament, vau twĩ na ayũmbe tatũmie vau. Na malika vu, aingĩ maendie moosa briefcase, matuma mũnuka. Na mũnuka ĩmwe ndũtetea mũndũ. Na tĩneene tene, nĩ kenda andũ maitũ maeke kũũmĩw'a. O ĩngĩ, Waziri Nganga nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa minista mũveani wa kĩnandũ John Mbadi, o na ĩtina wa kwĩtha akathĩĩiwe ta ũtonya ĩvinda ya kũseũvw'a kwa silikalĩ ya broad-based, aiweta o na keka ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩyakwatie ũtongoi wa nthĩ ĩno, vayĩtha na kĩvathũkany'o. Tumeshangaa sana, hata kwa watu wa ODM. Ati nyinyi mlikuwa mnasema ati mumepea serikali experts. Sasa expert mtu anaitwa Mbadi, ujuzi yako ile umepeleka kwa serikali ni kukata pesa ya masomo ya watoto wetu. So it means even nyinyi watu kama mungeform government ya serikali ya 2022, tungekuwa kwa matata sana hii nchi yetu ya Kenya. It is even better that we have got to know you people. Sasa ndio tunasema, ndio tuweze kulainisha maneno ya nchi yetu. Nũndũ nĩtũmanyie kana andũ ma ODM nĩmaemiwe nĩ ũtongoi wa nthĩ ĩno, na nĩmanakwatanie na Kasongo maemwa nĩ wĩa. Yuyu, mbaitũ andũ ma Ndalani nĩmũmanyie kana ũsumbĩ nĩwũkĩte kũũ mũsyĩ. Halo? Andũ ma Ndalani nĩmũmanyie kana ũsumbĩ nĩwũkĩte Ũkamba? Nĩmũmanyie Kalonzo nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kisii Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtavany'a mwangangany'a Paul Mackenzie nĩwaleana na kũkonw'a nthĩnĩ wa ũaani ũla ũmbũkie yĩngĩ kĩsionĩ kya Binzaro nĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi, kĩlomita mbũthũ kuma Shakahola. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩsĩla wakili wake Lawrence Obonyo, Mackenzie nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake kũkonany'a na kĩko kĩĩ kya mĩtũkĩ, aiweta kĩĩ nĩ kĩtumi kya kũsukumĩĩwa nĩ kana kũselesya ĩkoani yake ĩla yĩ kotinĩ vala kũkonanw'a na makoani ana. O na wĩ o vo nĩwasya kana ndesene na ala me kĩsanganĩ kĩĩ ayenda ũkunĩkĩli kwĩkwa kũmanya ũw'o. Ũũ wĩũka kavindanĩ ka syana thanthatũ kuma mũsyĩ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ na kũthikwa. Atũi ma ũtũi wa Binzaro maiweta kana Mackenzie ethĩĩtwe aineena namo e kolokolonĩ. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa. Kwĩanana na wakili wa Paul Nthenge Mackenzie, na ũla nĩ Lawrence Obonyo, nĩ kana Mackenzie ndakonetw'e na syĩko ila syendee na ũkũsĩĩwa ũtũinĩ wa Binzaro, kaũntĩnĩ ya Kilifi, na ila nĩ sya ũtavany'a wa kũmalulutĩkya ene nthĩ. Communication with my client. My client has confirmed to me that despite having seen what is happening across the media, he is a bit perturbed about what he's heard. He confirms that he is in the quest of clearing his name on the cases that have been lodged. So far, we have the four cases, and he's working hard to make sure that he clears his name. So on these things that are coming up, he is really disturbed and he is really offended by the fact that there are some suggestions that he is in communication with people out there and he is allegedly radicalizing these people. So on our position, we would wish to categorically distance ourselves from this issue that has come up, and my client has categorically indicated that he has nothing to do with the issue of radicalization that is happening. Kwĩsĩla wokili wake Obonyo, Mackenzie yu nĩwaweta kana ndakonetw'e na syĩko ii, na vayĩ simũ wĩthĩĩtwe aikũna kũneena na ene nthĩ ma kĩsio kĩu, o ta ũndũ maũvoo methĩĩtwe mainyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ. Of course, what is accused of and also what is happening right now. What he's saying is that this is just a scheme to try and tarnish his name so that he can be seen as an evil and non-straightforward person in the eyes of the court and in the eyes of the public. So he is humbly requesting that maybe we give the investigators an opportunity to continue doing their investigation, but in the meantime, he is praying that if everyone can keep his name out of this process, so that it does not even affect what is going on before the courts. Yu Mackenzie aendee na kũsiwa yelanĩ ya Shimo la Tewa kwa mavĩtyo ana mevo ma ũkonw'a na ikw'ũ sya ene nthĩ mbee wa 400 kĩthekanĩ kya Shakahola, kauntinĩ ya Kilifi, ũtavany'a wa kũmalulutĩkya ene nthĩ na aatĩĩi make, kũnyamasw'a kwa syana na kwĩvata masomo o vamwe na kũmanyamasya aatĩĩi make kwa kũmavata kũya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũtambĩtye kĩangi ĩthĩlo wa maũvoo maitũ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ve ũmwe ũkwasya vai kĩndũ mũndũ akasindwa nĩ famĩlĩ yake atindĩĩa kũteta na kũlonza mũno mana. Kwoou Ruto na silikalĩ yake nĩmasindiwe na nĩmatũnoisye nĩ Mũtaita Mũtinda kuma Nzangathĩ. Ũngĩ akasya, Ruto hajui mambo ya kisomo, anajua tu shoot and kill. Nĩ Daniel kutoka Kambo. Silikalĩ nĩyo ĩna mbĩlũ mbingĩ nza ya kũkova. Kioko Makiti e Mbũi Nzaũ. Ũngĩ akasya, mbesa ila mekwananga menenga nguluvu sya amwaitũ matũnge masomonĩ nĩ Kĩmeu Kĩtukũ kuma Kevanda. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa ũtũmani wa namba itũ nguvĩ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩo kya kwaĩla.